Sentru formasaun ne'ebé lokaliza iha Metinaro, ne'ebé koñesidu ona ho naran Sentru Instrusaun Nicolau Lobato, ka Sentru Formasaun Treinu Metinaro, marka ona ninia ezisténsia durante tinan 21. Iha loron 19 fulan Fevereiru tinan 2022, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Komodoro Pedro Klamar Fuik, reprezenta Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, marka prezensa iha serimónia aniversáriu CFT ba dala 21, iha Metinaro, Dili. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Komodoro Pedro Klamar Fuik, kongratula Sentru Formasaun Treinu Metinaro ne'ebé halo tinan ba dala 21, no ba militár sira-nia servisu, dedikasaun, profisionalizmu no empeñamentu. Ho naran Xefe do Estado-Maior General das Forças Armadas nian, hakarak atu kongratula, hakarak atu fó parabéns ba Centro de Instrução Comandante Nicolau Lobato, ou componente da formação e treino, ne'ebé maka halo aniversáriu ba 21. Parabéns ba imi-nia servisu, ba imi-nia dedikasaun, ba imi-nia profisionalizmu, imi-nia empeñamentu ba iha fatin ida-ne'e. Fatin ida-ne'e hanesan ita hotu-hotu hatene, sei komemora tinan 21. Iha tinan 20 ba kotuk, fatin ida-ne'e, ba sira ne'ebé mak hahú husi prinsípiu, hatene katak fatin ida-ne'e ai-laran. Nia rekoñese ho empeñamentu nasaun viziñu Austrália nu'udar mós parseiru hatudu sentru ne'e bele sai fatin ba hahú jornada foun ida atu dezenvolve Forsa Armada ho kedas hatutan empeñamentu Portugal nian ne'ebé hahú formasaun husi aileu. Nune'e Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha ona F-FDTL ne'ebé buras konstitui orgullu no unidade nasaun nian. Forças de Libertação, Forças Armadas de Libertação de Timor-Leste, FALINTIL, komesa halo sira-nia akantonamentu últimu iha Aileu. Husi kedas Aileu, ita-nia líderes nasionais sira, ho komunidade internasionál, hamutuk ho ita-nia asesór, ita-nia parseiru sira, hanoin katak presiza atu transforma forsa ne'ebé maka hanaran FALINTIL ba FALINTIL F-FDTL. I ohin ita iha F-FDTL ne'ebé maka buras, F-FDTL ne'ebé maka konstitui orgullu nasaun nian, konstitui unidade nasaun nian. Xefe Estadu Maiór F-FDTL reprezenta Timor-Leste agradese no kongratula nasaun Austrália no Portugal tanba dedikasaun ba Timor-Leste nu'udar nasaun independente ne'ebé iha ona Forsa Armada kredivel. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Abre este desfile o estandarte nacional.